Hello, i vekpi in ah Happy Mother's Day. In ah pawlkhatte zong happy thei, pawlkhatte zong sad thei maw. Bangbang ahi zongin ah kum khat khit kum khat a hong zawhpih Topa tungah lungdam ko masa hang. Hih nute ni pen May kha ta mate kibawl in ah, hih nidang a maw, ka sim zel mate, hih online tung pan ah a ki-at lai khat tuni in ah hong sim nuam ing. Hih sim le hang pen maw, nute i hih zongin ah tate kikal ah ki-itna, kitelsiamna khang ding cih lamen ing. I tate in pen mate, hong suah cil, ahih kei leh hong pau theih cil a kipan in ah, kum 7 maw, ahih kei leh kum 8, ahih kei leh 11 maw, a tomin ah gen ni ci leng 11 dong pen maw. Ei pen a nu a pa ahi zongin ah, tuni pen nute a ding ciang nute bek ciang ah, a nute pen a pil pen, a siam pen, a hoih pen, a hat pen a hong mu ahi ve. A hau pen a zong hong mu hi lai ei maw, hih a suak cil panin ah 11 ciangin maw. In ah ahi zongin ah, 12 le 13 khawng hong phak uh ciangah pen bang hiam cih leh, ka nu in na khempeuh thei sam kei hong ci ta hi ve. A masa na khempeuh thei, na khempeuh hih thei hong cih pen, amau kum 12 pan 13 hong phak ciang pen, a muhna tuamtuam zong hi thei, lawm le gual hang zong hi thei mate, ei nute kicin lahna hang zong ahi tam bel thei lo maw. Ka nu in na khempeuh thei khin sam kei hong ci ta uh ahi ve maw. Tua panin ah, kum 14 panin ah 15 hong hih leuleu ciangah pen bang ci mawk hiam cih leh, ka nu in maw, bangmah thei nei vet kei hong ci ta hi maw. Tua hong cih tak ciangah pen nu pawlkhat pen bang ci, kikap simsim ta. Ahi na, okay, ahi zongin ah ngak phot ni. Hong pai toto kik ciang bang, 16 pan 17 hong hi in ah, pur a hong sut hi le maw, bang ci lai hiam cih leh, ka nu in maw, bangmah mah thei vet kei hi ta hi. Nak theih kei khel lo zen hong ci ta. Ei pen na khempeuh a thei lo ding a ngaihsut i hih khempeuh a, old fashion, ahi na, amau pen date out ta. No a pen tua Kawlgam khet hi a kipan maw, this is America a, amau pen ci ta e maw. Ei pen bangmah thu hong sim vet lo maw, 16 le 17 pen. Hang hi i gen ciang hi pen za a za hi lo ahi aw, a tamzaw i gen nopna maw. Tua panin ah, kum 18 pan 24 tung tan ah bang ci hiam cih leh, ka nu bel ci, wow, kiman na mel om kei mai maw. In ah, i taten pen inn hong tun khawng ciang zong hong hopih nawn lo thei, bang cih leh kiman na nei a hong seh nawn lo ngiat. Tua ciang ah nu tampi pen lungkiat natna kinei thei. Tuni lungkiat natna na neih nop kei leh a tawp dong na ngai lai aw maw nute. Okay, tua panin ah hong khang toto in ah, 25 panin ah 34 kikal maw, 25 hong tun uh ciang pen a lungsim uh hong picing ta ni. Ei dan suak ve maw. I phutphut sa teng mah hi e maw. In ah tua pan ah 25 pan 34 hong tun ciang ah pen bel thu khat peuhpeuh hi leh pen hong phawk ta hi. Oh, ka nu in hoh thei kha sawp in teh hong ci ta hi ve maw. Na khat peuhpeuh a ciang a pen hong phawk ta uh maw. Tua hi ciang nute phun nai lo ding, ngak ding, okay, na ngak lai. 35 pan 44 hong phak ciang, kei gual hi ta, tua kei gual. 35 pan 44 kikal ah bang hiam cih leh, vai khat peuh a gel uh tak ciang pen, hih na pen i khensat ma in ah i nu dong masa limlim ni hong ci ta hi ve. Nu hong kisapna uh phawk ta, i tambo pen tawmtawm hong thei ta uh maw. In ah hang hih mun ah pen bel ei bang tampi kithei ta e maw. In ah a thu a i gen nopna maw, ngak zo ni cih nopna hi maw, i taten hong lunggulh mahmah ta cihna maw, hih 35 khit ciang pen maw. Tua panin ah 45 le 54 kikal ah pen bang hiam cih leh, i nu om leh a bangci ngaihsut den zen tam maw. Ahi na, a tate ahih kei leh vai khat peuh om ciang, oh, i nu om leh, ahih kei leh i pa om leh, hih mun ah nu ni ahih man a nu ka cih na, pa na kibehlap vo maw. I nu om leh i pa om leh a bangci ngaihsut tam maw ci ta na, 45 pan 54 ten pen, tua pen pen phawk lua cihna hi ngeungau ta hi ve maw. Phawk lua cihna hi ngeungau ta. Okay, 55 pan 64 ten bang hi ta hiam cih leh, i nu i dot nop tam mah hi ven, ahi zongin ah aman hoih taka khua za nawn lo ci ta hi maw. Tua hi ciang bang ci ding, khua a zat lai i nute. Mate, a mitten hoih tak nate a muh lai. Ki en en ding, kihoho ding, thu dongdong ding maw. Hih i nute hong teek ciang, ei i neu lai-a kum 3 kum 4 i phak a thu i dotdot dan a amau maw, i nute pen maw hong teek uh ciang amau zong thu hong dongdong nuam. Tua dan ciang no haibawl lo ding, cimtak lo ding. Aw, kei ka neu lai ka nu in ah ka dot khempeuh hong dawng ci ding in ah maw, na vak khawng uh ciang amau pen koi pan a hong pai na hia ci ding, na lawmte khawng pai ciang kuate hia ci thei nuam ding in ah, tua pen no sasuh thei nuam, nang tawh kisai kei khawng ci vet kei vo, ci vet kei vo ci hong gen nuam ing maw. In ah i kum 54 khawng ciang a pen bel i nute i kisapna tambu nak kitheih mahmah ta ding. A tomin ah ei ngiat nu dinmun ah i tun ciang i nute tambu pen kitel mahmah pan e maw. In ah 65 tungsiah bel gen vet kei vo. I nu dam lai leh i dotnop tam mah hi ven ci ta. Tua ciang pen a ei mahmah pen i kum 65 hi khin ta ciang i nute in hong dampih lai ding, dampih lo ding kigen thei lo e. Tua hi ciangin ah tu laitak na nu in ah hong dampih lai a leh na kisik loh nadingin ah na bawl in. Tua dan mah in ah mate, ta kum 8 pan ahih kei a leh hih, 12, 13, 14, 15, 16, 17, a tomin ah 20 nuai limlim ta na neih a leh pen khasia pah ken, khasia in ah na tate samsia kha ken. Bang hang cih leh nu le pa i kam panin a paikhiate pen vang nei mate, thupha san mah bangin ah khasiatnate in gu nei ahih manin ah hih kum gual tate in hai hong sa, hai hong sak mahmah laitak, kimanna mel hong zong nei hong sa lo ding, khatvei ciang nawngkai zong hong sa ding, ahi na zong hong kihphial mai thei tawpna ci ni. Ahi hang lungduai takin ah om ni maw. Nu i hih manin ah i tate samsia kha kei ni, pa i hih manin ah i tate samsia kei ni. Ei bel a heh pah maw, i tate 16, 17 gualte a bang tawh pen a kifight nuam hi ta e maw. Amau kam khat hong ci leh, ei, kei hang a hih ciang a tung hi lo maw, bang hang hong sel ngam ci pah setset lele maw, ei zong kei bang kisuang zizen ing e. Cihnopna ei zong na kipilsak. Ya, tua hi ciang a i kipilsak a leh zong i tate na hih gualte in bang lungsim nei cih ngaihsut ding. Amau pen muhdahna tawh zong na hi pah lo hi. Kim le paam huzapna tawh zong hi thei hi. Ei thuhilh siam loh man zong hi thei hi. Tua ahih manin ah ei lam pan zong khasia lo ding maw. In ah tate lam pan zong tun ken hong gen ta kai ciang nang bang kum na hiam? Mate, hih, nu le pa a haibawl, a khasia sek, a khasia sak lamah laka na pah loh nadingin ah hih lai ka sim na za in la na kikhel in maw. In ah ta khempeuh hong kikawk hi lo hi maw, ahi hang a tamzaw i lungsim cihnopna hi ci tua hong gen nuam ing. In ah nute ni khawng ciang pen mate letsong kihawm ziahziah maw. Tua ciangin pen bang nute in ah bang ngaihsun ding hiam cih leh i pil i siam mana maw, ei pen letsong ngah hi lo hi hang ei maw. Nu i hih mana letsong ngah hi hang. Tua ahih manin ah kei letsong ngah tak nu mah ka hiam cih kisit ding ah i kicin lohnate pen a bang a i kibawl pha ding ah nute ni ciang a pen nute bek in ah tate pen thupha pia ding hi lo in ah en zong i tate kiangah mawhna i neih a leh pen hong maisak un ci-a i gen ding hi. Nute zong a kimawh thei lua hi maw. I kiphasak gamgam ding hi tuan lo hi cih zong tua tuni in ah ken hong gen nuam ing. In ah, hih kong gen nopna bulpi bel nu in zong ta theisiam ding, mate a kum uh tawh kituak theisiam ding, tate in zong i nute a dam lai pen, a pen a manphatna i theihsiam ding maw. Tua tuni tua, kong deihsakna tawh kong gen hi cih hong gen nuam ing. In ah, hiah nu a kici khempeuh hih komna panin ah zahtakna kong pia hi. Lungsim kha pumpi cidam sitset dingin ah Topa Pasian in ah nute ni hong zangsak ta hen. Nu a nei nawn lo, nu hong nusia khinte a dingin ah bang hong gen nuam ka hiam cih leh nute ni, pate ni hong tun simin ah a nusiasate pen khitui luang kap. Mate, pawlkhatte bang biakinn pai nuam lo, nute ni, pate ni zang nuam lo, ahi zongin ah kei hoihsak maw, nong man nop khak uh leh no ta na neih uh a leh pen na tate uh a dingin ah no pen a dam lai na hih man un ah biakinn ah pai un, biakinn ah tate thupha kipia ding ci leh amau thupha a pia ding om lo hi. Tua ahih manin ah, na nu na pa phawk mah nute, hih dan kong gen ciang, amah nong khansapih thei lo ci kei un maw, ci kei un, kei pen na khempeuh ready sa a om hi ing maw. In ah no i khansa dan mah in ah za la za bel hong khansapih thei kei kha mah ning, ahi zongin ah, hoih ka sak thu hi maw. In gentehna han pai nuamte in han a pai ding, tate tonpih ding. In ah hih a sisate a han pai pen ka gen nop a pawlkhatte in khanglui vai, lawki vai ci e maw, ken pen lawki vai sa vet keng maw. Na tate han ah na paipihna in ah nang na nu na pa na itna na lahna hi a, na tate in ah tuan, a pi a pu han ah na paipih tak ciangin ah, aw ka nu ka pa in ah a sisa a nu a pa pen hih zah taka it ahi a leh ken a dam lai ka nu ka pa bang hang it lo ding, bang hang zahtak lo ding cih ngaihsutna pen na gen kul lo in ah nang a lim a la hi teh maw. Tua ahih manin ah, tuate pen khanglui vai het lo hi ci maw, hoihna tampi tak om zaw lai ding hi ci kei muhna hi ci ong gen nuam ing. Tua hi manin ah tuni mate tu kha nute ni ah na nute nong nusiat hang ta na neih a le na ta biakinn ah hoih taka paipih inla thupha pia in cih tua tuni ken ong gen nuam ing. Leitung bup a om nu khempeuh Topa Pasian in ah nu hoih ahi dingin ah thupha hong pia hen. Tate zong ta hoih ahi dingin ah thupha hong pia hen. Nu hoih i hih nading pen bel haksa mahmah maw. Nu i cih pen pasal nei dingin ah ta khat mate Pasian in hong pia le ta hong suak le nu ciang sam ding ahi ve. Ahi hang tua NU cih mal nih in ah pen mate za nei lua mahmah, vanglian lua mahmah hi maw. In ah D.L. Moody in bang ci hiam cih leh nauluai a vei khut in ah leitung uk hi ci. Ei nute in ah pen leitung a uk zah zo dingin ah mate Pasian in vangliatna hong pia hi. Ahi zongin ah en leitung i uk zo kei zongin ah maw, i tate i uk zawh ding kisam hi maw. Tate in zong na nu in ah thu hong hilhhilh a le ka nu hanghang ci ken hong it luat man hi maw. Tua hi manin ah nu a hanghang hang cih ciang bel nute in zong a hun ciang kithei ding hi sam e maw. Pawlkhatte bel boih an ne ta ve, tho ta ve cih khawng zong a heh thei ta khawng zong om thei. Tuate pen nute itna maw telsiam ding hi cih khat zong gen nuam hang. In ah nu cih pen mate haksa mahmah, mal nih bek hi hang haksa mahmah zong kilel mahmah. Ahi zongin ah i tate i itna tawh kithuak tantan maw, thuak tantan in ah tua hi manin ah nu ahi lai dingte zong hih kong gen ciang lau ding hi tuan lo. Ahi zongin ah nu i suah ma in ah i theihkholh ding tampi takte mate theikhol sinkhol leng i tate innkuante in phattuamna tampi ngah ding hi cih maw. Tua zong tuni in ah kigen nuam hang ei le, a patna pan a tawp dong nong ngaihsak manin ah lungdam mahmah ing. Topa in ah tukum nuamtakin ah nute ni hong zangsak lai hen la, mailam ah zong kum tampi lungsim pumpi kha cidamsa in ah hong zangsak ngiat hen. Lungdam mahmah hang ei. I vekpi in ah Happy Mother's Day. Na ta maw, na ta hai hong sa, hong hawmthawh, om a le zong phuisam lo ding, thupha pia ding hi hang, ngak zo ding hi hang cih i kideihsakna bulpi pen hi. Lungdam ei le.